Tin dos circunstancia cu mester ta valido pa por tin un transmision potencial di virus di Zika. Na prome lugar, mester tin un persona cargando di e virus aki. Y na di dos lugar, e sangura vector mester pica e persona aki y transporta e virus pa un otro individuo. No ta cualkier sangura por haci esaki. Pa nos mala suerte, e propio sangura cu ta carga e virus di dengue y chikungunya por transmiti Zika tambe. Te cu siman pasa, Departamento di Salud Publico no tabatin ningun caso registra of confirma di Zika na Aruba. E Departamento di Gele Koorts en Muskietenbestrijding ta keda mantene su disciplina di control riba e diferente tipo di insecto. Anos cu tin dengue y chikungunya caba riba nos isla, bo ta proteha bo turismo, bo turistanan di wordo infecta. Y di otro banda, turistanan cu bin cu tiki cu malestares caba cu ta regarda dengue of chikungunya of otro tipo di malesa, bo ta proteha nan di mesma manera pa e virusnan aki no por drenta Aruba. Dus nos por bisa di banda ey tur dos manera, esta dus un sangura ta drenta infecta den un avion of den un boto di fruta cu ta bini djafo, ta wordo controla. Y nos por bisa tambe cu e controlnan aki ta controlnan rutinario, ta controlnan cu ta haci por nivel di taakstelling di GKNB. Y nos por bisa dus toevallig ultimo control cu nos a haci di boto na barco di fruta, esaki semper ta duna hopi bon resultado, mirando cu nunca nos ta criadero. Y tin sangura cu ta prefera hende. Den caso aki, pa nos mala suerte, Aedes aegypti prefera hende. E sanguranan mas conoci cu nos tin, no cu nos sa cu nos tin na Aruba tambe, ta Culex pipiens. Esaki ta sangura cu ta biba den pos. Ta un sangura hopi mas bruin compara cu Aedes aegypti, cu ta conoci pa ta redelijk grandi di size, cu su streep blanco cu preto na pia y riba su lomba. Tur e tempo e Culex pipiens ta un sangura bruin, tiki mas flaco y ta nos bisa sangura tiki loco. Nos tin mas diferente variacion di e mesun tipo di sangura aki cu nos bisa sangura casero. Y ta bisa sangura casero pasobra bo tin sanguranan tambe cu ta biba den mangroves nan so. E sangura preto nan conoci na Sabaneta cu Pos Chiquito, esaki ta e Aedes stenorhynchus. E ta un famia di e Aedes aegypti, pero mane cu bo pone nan banda otro, bo ta wak di biaha cu ta un hopi mas potente, hopi mas grandi y cu nos tin suerte cu no por pasa e dengue ni e chikungunya ni e Zika.